Pʋʋsda yãmb fãa sẽn yaa CVK gɛtba la LVD kelgdba bark wʋsgo. Nous vous disons merci, vous chers téléspectateurs de CVK et auditeurs de la radio. La d pʋʋsd Wẽnnaam barka bãmb sẽn le maan tõnd neere tɩ d na n le kẽng taoore ned zãmsgã sẽn yaa leçon biblique. Et nous nous rendons grâce à Dieu de ce qui nous permet de nous retrouver encore pour poursuivre avec la leçon biblique. Bɩ Wẽnnaam maan yãmb fãa neere yãmb sẽn be zĩig ninga n kelgdẽ wala y getẽ. Notre prière est que le Seigneur vous fasse du bien partout où vous êtes et vous arrivez à nous suivre. Tõnd koe-zuiga gomda ne tõndo a Zeezi watame. Le thème aujourd'hui parle du retour de Jésus. Jésus revient. La rũnã tõnd sẽn na n lagem taab n ges bõe ninga a Zeezi wata tao-tao. Aujourd'hui, nous allons aborder un sujet intitulé Jésus revient. Jésus vient bientôt. Tõnd sũ-bĩngr koɛɛga bee wilgri wala b yetɩ vẽnegre tãab n piila a yembre. Et le verset à retenir se trouve dans Apocalypse chapitre 3, verset 11. A yeta be mam wata tao-tao gãd-y bũmb nins yãmb sẽn n tara kãnkã tɩ ned ra ree yãmb maan f ye. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. A Zeezi gomdame n yetɩ rẽ ned fãa gãd bõe ninga yẽ sẽn tara. C'est Jésus qui fait la déclaration en disant à chacun de saisir jalousement ce qu'il a. A Zeezi pʋgẽ tõnd sẽn tar bõe ninga. En Jésus, ce que nous avons, d gãd kãnkã gardons cela tɩ ned ra wa ree tõnd maan. pour que personne ne prenne notre couronne. Tõnd leçon kaorengã zĩig be wilgr 39 tɩ ta 61. Et pour la lecture biblique, c'est dans Apocalypse chapitre 22, versets 7 à 21. Tõnd zãmsgã na kẽndrã yaa bũmb a yiibu la n lagem taaba wakat bilfã pʋgẽ n gese. Et dans cette leçon, nous allons examiner ensemble deux points. Pipi ges mam wata tao-tao. Le premier point, voici, je viens bientôt. Yiibu d na n gõe a Zeezi waoonga wãn wãna. Et le deuxième point, comment attendre le retour de Jésus. Rẽnd rũndã leçon ratame n wilg tẽeg tõndo tẽed bud fãa miim t'a Zeezi watame a ratame n lebg n tẽeg tõnd bõn-kãnga. Et la leçon du jour, c'est un rappel, parce que tout chrétien sait que Jésus va revenir. Donc aujourd'hui, la leçon veut nous rappeler cela. La b le tẽeg tõndo tɩ d tog n seglame n gũ bãmb waoongã. En plus de savoir que Jésus va revenir, la leçon nous rappelle également que nous devons nous préparer pour le retour de Jésus. Dẽ ned kẽngda taoore a Zeezi wata tao-tao bala yaa vẽenegre sẽn na n paam pidsgu a wakata sã n ta ka na n yɩ belgr ye la ka na n vaal ye n ka pids ye baa sã n kaoosdẽ bɩ f kell n gõe bala a ka na n paam ka paam pidsg ye. Habakuk 2 tãabo. Jésus revient bientôt. C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Habakkuk chapitre 2, verset 3. A Zeezi wata tao-tao. Jésus revient bientôt. Yaa bũmb sẽn yaa vẽenega. C'est une prophétie qui est réelle. Vẽnegrã yaa bũmb sẽn na n pidi. Et cette prophétie va s'accomplir. Baa sã n wẽnda kaoosdame. Même si elle tarde, Rẽndame tɩ tõnd tẽ la d gũ bala na n pidame. nous devons croire et attendre parce que cela va s'accomplir. Wẽnnaam sebra n wilg tõndo t'a Zeezi na n dogame tɩ tõnd sã n karme tõnd yãta bõn-kãngã b sẽn da gʋlse n denga Zeezi rogmã. La Bible, la parole de Dieu nous a déjà révélé que Jésus va naître. Lorsque nous lisons les Saintes Écritures, la prophétie sur la naissance de Jésus avait été déjà annoncée plusieurs années avant. La b yeelame tɩ b na n kiime b na n kaa bãmb kũmdã pik zugu tɩ bãmb kɩ tõnd fãa yel-wẽnã yĩnga. Une autre prophétie qui s'est accomplie, elle a été dit que Jésus sera crucifié sur la croix pour nos péchés et cela s'est accompli. La b yeelame tɩ rasema a tãab daare b na n vʋʋgame la rẽ poore b na n zẽkame n kẽng arzãna. Une autre prophétie aussi a dit que 3 jours après sa mort, il sera ressuscité et auprès de son Père là-haut. Rẽnd yaa wa bũmba naase la b sẽn n goma. Alors c'est comme quatre événements qui ont été donc mentionnés dans les prophéties. La bõn-kãensã fãa pidame. Et tous ces événements se sont accomplis. Zeezi rogame. Jésus est né, B kiime. Jésus est mort, B vʋʋgame. Il est ressuscité La b zẽkame. Et il a été enlevé. N be ba wa rɩtgo. Et il est auprès de son Père. La b zẽkra raar bala b yeelame tɩ bãmb na n le waame wa b sẽn log to-to wã. Mais le jour où il fut enlevé au ciel, il a donné donc ce message comme quoi il reviendra de la même manière qu'il a été enlevé. Sẽn deng bãmb zẽkrã b togsame tɩ bãmb na n loogame la b na n leb n waame. Avant son enlèvement, il a donné donc ce message en disant, je m'en vais vers le Père, mais lorsque les temps seront accomplis, je reviendrai. Rẽnd bõn-kãensã b naasã sẽn pida tõnd miime tɩ nuu soabã me na n pidame. Comme ces quatre prophéties se sont accomplies, nous savons aussi que la cinquième prophétie va certainement s'accomplir. Gũ t'a na n pidame. Attends-la parce qu'elle va s'accomplir. Kẽngda taoor ne pipi wa b yeelame ges mam wata tao-tao. Voici, je viens bientôt, c'est le premier point que nous allons aborder. Ne gom-kãngã a Zeezi kengda b karen-biisã pelse la neb nins fãa sẽn tẽed bãmba tɩ b na n leb n wa peeg-b lame sẽn yɩɩd yʋʋm tusa a yiibu la tõnd sẽn n gũud bõn-kãngã la bãmb ka la bũmb ka maan ye yã wã tõe n kɩtame tɩ neb wʋsgo kẽ sãmbs pʋga la bɩ neb da belga meng ye bãna sẽn wilgd bãmb waoongã tara pukri bɩ tõnd ned kam fãa segla menga bãmb na n wa wa wagdre la na n yɩ lingri ne neb wʋsgo tõnd fãa reng n paam tõnd fãa reng n paama keoogre a Zeezi wata tao-tao d segl d mense n seg tõnd Wẽnnaamã. Au premier point de la leçon, nous lisons ceci. Voici, je viens bientôt. Par cette parole, Jésus rassure ses disciples et tous ceux qui placent leur foi en lui qu'il reviendra les prendre. Il y a plus de 2000 ans que nous attendons cette déclaration et rien ne se passe. Cela peut conduire beaucoup à douter, mais que personne ne se trompe. Les signes de son retour se succèdent. Que chacun de nous soit donc prêt et que chacun de nous soit donc prêt. Il viendra comme un voleur et plusieurs seront surpris. Nous sommes tous avertis. Jésus revient bientôt. Préparons-nous à la rencontre de notre Dieu. Amen. Amina a Zeezi wata tao-tao. Jésus revient bientôt. Gom-kãngã Zeezi menga n yeele. C'est une prophétie qui a été dite par Jésus lui-même. La yaa gom b sẽn gom n na n keng tõnd sẽn yaa bãmb karen-biisã la neb ning fãa sẽn na ka reeg bãmba n dat n keng yãmb daood tɩ d segl d meng n gũba. Et c'est un message qui s'adresse à tous ceux qui placent leur confiance, leur foi en lui, de se préparer parce qu'il va revenir. Jésus revient bientôt. Yaa a Zeezi menga n yeel gom-kãngã n na n keng b karen-biisã pɛlga. Il s'agit là d'une déclaration de notre Seigneur Jésus lui-même pour encourager, édifier ses disciples la neb nins fãa sẽn tẽed bãmba pɛlga. Et à tous ceux qui croient en lui. Sẽn yɩɩda yʋʋm tusa yiibu gom-kãngã gomam. Il y a de cela plus de 2000 ans que Jésus a fait cette déclaration. La tõnd tõe n yeelame tɩ bũmb nan ka maande. Et souvent, nous pouvons dire que rien ne se passe wala d yeele a Zeezi nan pa wa ye. Ou bien Jésus n'est pas encore de retour. La yã wã ka togd n kɩt tɩ tõnd boogd raood ye. Et cela ne doit pas donc nous décourager wala b kɩt tɩ tõnd sãmbdẽ tɩ bõn-kãngã ka na n pid ye. Ou nous faire douter de l'accomplissement de cette prophétie. Tõnd togdame n tẽ. Nous devons croire la d ya la d segl d meng n gũ. Et nous préparer aussi à son retour. Yã wã togd n kɩ kɩtame tɩ tõnd paa lebg n paasd meng raoodo. Cela doit nous encourager à nous préparer davantage. Bala tõnd sã n getẽ bãn ninsã bãmb yetɩ bãmb waoongã sã n kolg bũmb ning na n zĩndã wã tõnd yetame tɩ bũmb kẽer zoe n beeme. Lorsque nous examinons les choses, les événements, si en voyant les événements se succéder, tout ce qu'il a dit comme prophétie annonçant son retour se sont accomplis. Bõn-kãensã togd n paasa tõnd raoodo la a kɩt tɩ tõnd maneg n yik n segle bala bãmb sẽn gom ninga kolgem. Cela doit nous encourager et nous réveiller à nous préparer parce que ce qu'il a donné comme signe se sont accomplis. Bala bãmb pa kõ tõnd daare b pa kõ tõnd leere b pa kõ tõnd yʋʋm ye. Il nous a pas donné une date, il nous a pas donné une année, Il ne nous a pas donné aussi une heure fixe. Rẽnd tõnd tog n segla wakat fãa. Alors pour dire que nous devons nous préparer à tout moment. Bãmb na n waa wa wagdre. Il viendra comme un voleur, nous dit les Saintes Écritures. Wagd ra ka na n yeele a beo zaabrem na n waa fo zak wã wala yʋngame na n waa zak wã. Le voleur n'annoncera jamais au propriétaire de la maison que demain soir, il viendra vers toi. A na n waa wakat ninga fo sẽn pa tẽeda bala. Il viendra au moment où tu ne l'attends même pas. Tõe yẽme tɩ fo yetɩ o ges mam sã n da bãngẽ t'a na n waame m da na n maana woto. Peut-être tu peux dire, si je savais qu'il allait venir, j'allais faire ceci ou cela. La a Zeezi waoongã na n yɩ lingre Wẽnnaam goamã yɩta tõnd woto. La parole de Dieu nous dit que le retour de Jésus sera comme un voleur. Tõnd fãa reng n paama keoogre. Nous avons été tous avertis. Rẽnd tõnd sã n maand d menga yaa tõnd n maand d menga. Alors nous ne devons pas donc nous causer des torts à ce sujet. Rũnnã yaasa leçon a le waame na le tẽ maam la yãmba. Aujourd'hui, la leçon vient nous rappeler. A Zeezi wata tao-tao. Jésus revient bientôt. Segl f menga t'a Zeezi watame. Prépare-toi parce que Jésus revient bientôt. D segl d mens n seg Wẽnnaam. Nous devons nous préparer à la rencontre de notre Dieu. Sã n mikame tɩ tõnd zoe n me Jésus, Si nous connaissons déjà Jésus, d yik n segle. levons-nous et mettons-nous à nous préparer. Tõnd sã n na ka reeg a Jésus tõnd vɩɩmã pʋga, Si nous n'avons pas encore reçu Jésus dans notre vie, yaa wakat tɩ tõnd togd n dee bãmba. il est temps de le recevoir Bala bãmb wata tao-tao. parce qu'il revient bientôt. Yiibã tɩ b kẽng moasã n yeel tõnd na n maana n wãn n segl n gu bãmb waoongã. Au deuxième point de la leçon, la question est la suivante. Comment attendre le retour de Jésus? Tɩ b yeele d na n gõe Jésus waoongã wãn wãna. Comment attendre le retour de Jésus? Tõnd sẽn na n welg toor pʋga, tõnd sã n vɩ welg toor pʋga, tõnd sã n tũud zu-soabã ne d sũur fãa, tõnd sẽn na n kõt d rĩisã wa maan vɩɩse, tõnd sẽn na n zãad d mensã zãagd d mensã ne tõnd sẽn na n zãagd d mengã ne yel-wẽna nemsã fãa pʋgẽ, tõnd sẽn na n vɩ zemsg ne Wẽnnaam goama, tõnd sẽn na n yaa dũni wã yamsem la dũni wã vẽenem, tõnd sẽn na n nong taaba ne nonglem sɩd-sɩda, tõnd sẽn na n basdẽ Sɩɩg-sõng, tõnd sẽn na n basdẽ tɩ Sɩɩg-sõng tɛd tõndo, tõnd sẽn na n maan bũmb fãa ne d sũurã fãa wa d sẽn maan zu-soabã yĩnga la ka ninsaal yĩng ye, tõnd sẽn na n maan nebã tɩ b yɩ Wẽnnaam soolmã karen-biisi. Au deuxième point, nous lisons ceci. Comment attendre le retour de Jésus? En vivant dans la sanctification, en servant le Seigneur de tout son cœur, en offrant son cœur comme un sacrifice vivant, en nous éloignant du péché sous toutes ses formes, en conformant toute notre vie à la parole de Dieu, en étant le sel de la terre et la lumière du monde, en nous aimant les uns les autres d'un amour sincère, en nous laissant diriger par le Saint-Esprit, en faisant tout de tout son cœur comme pour le Seigneur et non pour les hommes, en faisant des disciples pour le royaume de Dieu. Ad not so tũudg ninga tõnd sẽn togd n tũ n segl d mense. Voici là les voies ou les principes que nous devons observer pour nous préparer. Tõnd sã n be bõn-kãngã pʋga, a Zeezi sã n wa yaa yʋng tɩ ya wĩntoogo tõnd na n tũ bãmb n loogre. Lorsque nous arrivons donc à mettre en pratique ou à observer ces principes, quelle que soit l'heure de l'arrivée de Jésus, nous serons prêts. Tõnd sã n vɩ welg toor pʋga dat tɩ yɩlg n meng pʋga. Si nous vivons dans la sanctification, n vɩ tɩ ka neba taaba sẽn vɩ to-to wala tõnd baood n dat n make tõnd baoodame dat n vɩɩnd wa a Jésus. En fait, nous vivons à l'image de Jésus, mais pas à l'image d'un individu. La tũud a Jésus ne d sũurã fãa. Et en servant le Seigneur de tout cœur, Tõnd tõe n maanda bũmb tɩ tõnd yĩnga tʋʋmnẽ tɩ tõnd sũurã yaoog n ka be be. nous pouvons être en train de mener une activité. Physiquement, nous le faisons, mais nous ne sommes pas de cœur dans cette activité. La bɩ tõnd sã tõnd sẽn na n maan to-to n segl n gõ a Jésus waoongã tõnd togdame n tũ a Jésus ne d sũyã fãa. Et en se préparant donc pour le retour de Jésus, cela doit se faire de tout cœur. La tõnd kõod yĩnsã tɩ yɩ maan vɩɩse wa Romen 13 yembrã sẽn yetã. Et en offrant aussi nos cœurs. ou nos corps en sacrifice, comme Romains 12, 1 nous dit. D kõt yĩnsã tɩ y maan vɩɩse. Donnons notre corps en sacrifice à Dieu. Tɩ ka tõnd sẽn data na n maan ye, bala tõnd ka le sod y menga ye, tõnd ka le sod y yĩnsã, yaa Wẽnnaam n so. Et ce n'est pas ce que nous voulons que nous faisons, mais nous faisons ce que Dieu veut parce que notre corps appartient à Dieu. N zãagd meng ne yel-wẽnã buud fãa. Nous éloignant du péché sur toutes ses formes. A sẽn yaa neng ning fãa tɩ tõnd zãagd meng. Quelle que soit la forme du péché, que nous puissions nous éloigner de cela. A yaa yel-wẽn nebã sẽn tags tɩ yaa yel-wẽn bila walla nebã sẽn tags tɩ yaa yel-wẽn bedre, tɩ zãagd meng ne. Que ce soit un péché considéré comme un péché grave ou un péché considéré comme un péché moindre, nous devons nous éloigner. Tɩ zãagd meng nebã. Éloignons-nous de tous ces péchés-là. La d kẽnd wa sẽn zems Wẽnnaam goama. Et en marchant conformément à la parole de Dieu. Tõnd sã n wa na n kẽng zĩiga bd sok n yese est ce que Wẽnnaam goama kõta maam noore la a Jésus Kirist tõe n tũ maam n kẽng ka. Lorsque nous voulons donc aller à un endroit, que nous puissions nous poser cette question: est-ce que Jésus pourra être avec moi à cet endroit-là? Wala d sokd meng n ges tõnd sã n wa rat n maan bũmbu rĩnga a Zeezi sã n da be mam zĩig b na n maana wãn yel-kãngã taoore. Ou en voulant faire quelque chose, posons-nous la question: est-ce que si Jésus était à ma place, est-ce qu'il allait faire cela? Wala d sokd meng n ges rĩnga Wẽnnaam gomdã kõta maam noore tɩ mam maan bõn-kãngã. Ou alors nous pouvons nous poser cette question: est-ce que la parole de Dieu m'autorise à faire cela? Tõnd sã n gom tɩ d kõ sugr tɩ tõnd menga ka kõt sugr ye, donc tõnd ka kẽnd wa sẽn zems Wẽnnaam. Lorsque nous parlons du pardon et nous-mêmes nous ne pardonnons pas, nous ne sommes pas en conformité avec la parole de Dieu. Tõnd togdame n yɩ dũniyã vẽenem. Nous devons être la lumière du monde. Nebã sã n yã tõnd b togd n yã a Zeezi sẽn yaa soaba tõnd pʋgẽ. Lorsque les gens nous voient, ils devraient voir en tout cas l'identité de Jésus lui-même en nous. Yãmb nem tɩ yam sõma b sã n yet yãmb yãka rɩɩbã pʋgẽ n welg toor yãmb pa ne a ye. Quand on vous dit de soustraire le sel d'un aliment, il est difficile. La yãmb sã n lemba bala yamsmã sãn ka be be yãmb miime. Mais lorsque vous goûtez à ces aliments-là, s'il n'y a pas de sel, vous savez déjà. Tõnd togdame n kɩt tɩ dũni wã tall noosem. Nous devons faire en sorte que le monde ait un goût agréable, Sẽn noosem sẽn noom Wẽnnaam. Un goût qui plaît à Dieu. La zĩig ninga sẽn Wẽnd lika paam vẽenem bala Kirist yaa vẽenem. Et là où il y a les ténèbres, que la lumière jaillisse parce que Christ est la lumière. Tõnd sã n nong tõnd togdame n nong taaba ne Wẽnnaam nonglem. Nous devons nous aimer les uns les autres comme l'amour, à l'image de l'amour de Dieu. Nonglem sɩd sɩda. Un amour Ka sincère. Nonglem sẽn tik bũmb n nongã ye. Pas un amour avec des conditions ou bien avec d'autres intérêts, Yaa nonglem sẽn tik Wẽnnaam sẽn yaa soaba n nongẽ. Mais un amour basé sur Dieu. Nonga t'a yaa Wẽnnaam bõn-naaneg wa fo. Aimer la personne parce qu'il est à l'image de Dieu comme toi. La bõn-kãensã fãa tõnd tõe n maana lame tɩ tõnd sã n basd meng tɩ Wẽnnaam Sɩɩg-sõng na n tɛdo. Et nous pouvons le faire si nous sommes conduits par le Saint-Esprit. Tõnd sã ka sãn ka yaa tõnd n vɩ tɩ yaa Sɩɩg-sõng n vɩ tõnd pʋgẽ tõnd na n tõog n pidsa lame. Alors si ce n'est plus nous qui vivons et que c'est le Saint-Esprit qui vit en nous, nous allons pouvoir appliquer cela. La tõnd sẽn na maan bũmb ning fãa bɩ d maan Wẽnnaam yĩnga la ka ninsaal yĩnga. Et dans tout ce que nous faisons, nous devons le faire pour Dieu, mais pas pour un homme. Sã n yaa ninsaala sẽn yaa ninsaala yĩnga daar ninga tõeme wa boo tõnd raoodo. Si nous faisons au nom ou à cause d'un être humain, puisqu'il est humain, il peut à un certain moment être un objet de découragement pour nous. La sã n yaa Wẽnnaam yĩnga tõnd na n tõogame. Mais si nous faisons tout pour Dieu, nous allons réussir. Bala tõnd na n maana ninsaala Wẽnnaam yĩnga. Parce que nous allons agir à l'égard de l'homme, de l'être humain, à cause de Dieu. Tõnd na n sõnga lame tõnd na n gesa yelle tõnd na n noanga lame Wẽnnaam yĩnga. Nous allons l'aider, nous allons le soutenir, nous allons l'aimer à cause de Dieu. Tɩ baa a soaba sã tõnd sẽn noangã wã wala tõnd sẽn maanda neerã sã wa maan tõnd wẽnga n yaa Wẽnnaam yĩng la tõnd maan tɩ ka yẽ yĩnga tõnd na n kelg kẽnga taoore. Et à cela, même s'il nous retournait le mal pour le bien fait, puisque nous l'avons fait pour Dieu, alors cela ne nous découragera pas, nous allons avancer à faire toujours du bien. La tõnd sẽn na n maan bũmb ninga fãa bɩ yɩ tɩ tall neb ning sẽn na ka mi ba Zeezi wã tɩ b lebg Wẽnnaam kamba. Et aussi, dans tout ce que nous faisons, que ce soit vraiment pour amener ceux qui ne connaissent pas le Seigneur à devenir des enfants de Dieu, des enfants du royaume. Tõnd yaaba yaa tɩ Wẽnnaam soolmã paam yalem. Que notre vision soit pour l'élargissement du royaume de Dieu. Dat ned fãa karem leçon kãngã la a gese mogo n bee tɩ mam a Zeezi sã n wa rũndã bõn-kãng yĩng na n kɩt tɩ mam pa tõog n zẽke. J'invite chacun à relire donc cette leçon et à se poser la question selon, en tout cas, le principe établi par cette leçon: qu'est-ce qui peut être un obstacle pour moi au retour de Jésus? Sã n mikame tɩ beeme yaa wakat tɩ tõnd tog n base kos Wẽnnaam sɩɩgã tɩ b sõng tõnd tɩ tõnd tõoge. Et s'il y a effectivement des obstacles, demandons à l'Esprit de Dieu de nous aider à surmonter ces obstacles-là. Yãmb sã n na ka reeg a Zeezi yãmb vɩɩmã pʋga, Si vous n'avez pas encore reçu Jésus dans votre vie, ayo ket n tõeme. c'est toujours l'occasion. Bala a Zeezi na ka wa ye. Parce que Jésus n'est pas encore de La retour. ket n paka kʋɩlengã tɩ neb ninga fãa sẽn dat ba tõe n kẽ. Il a toujours ses portes ouvertes à quiconque veut entrer. Yãmb sã n kẽ tɩ Wẽnnaam sɩɩg sõng kẽ yãmb vɩɩmã pʋgẽ, b na n sõnga yãmb tɩ y tõog n vɩɩm vɩɩm ninga bãmb sẽn datã. Et lorsque le Saint-Esprit entre dans votre vie, le Saint-Esprit va vous aider à vivre conformément à la volonté de Dieu. Bɩ Wẽnnaam sõng tõnd tɩ d bãng t'a Zeezi wat tao. Que Dieu nous aide à reconnaître que Jésus revient bientôt La tõnd togdame n segl d meng n gũma. et que Dieu nous aide à nous préparer à son retour. Tõnd leçon wã sɛta ka la tara sokd sã yiibu. À la fin de la leçon, nous avons deux questions. Pipi soaba, bõe yĩng t'a Zeezi waoongã na n yɩ lingri ne neb wʋsgo? Première question, pourquoi plusieurs seront surpris par le retour de Jésus? Yiibu, d na n segla a Zeezi waoongã wãn wãna? Et la deuxième question, comment nous préparer pour son retour? Bɩ Wẽnna sõng tɩ d segl t'a Zeezi waoongã sẽn wa na yɩ wakat ninga bɩ d tõnd segl sɛɛm. Que Dieu nous aide à nous préparer pour que, quelle que soit l'heure ou la date, que nous soyons prêts. Wẽnna ning y fãa barka. Que Dieu vous bénisse tous Wẽnna kɩt tɩ tõoga. et que Dieu nous aide à réussir au nom de Jésus. Amen. Amen.